Гажано егитъёс, выль «Эктоника» кутске, та супер радиопрограмма, нылпиды мынам ӝутске. «Эктоника» программаын чузъяське выль джингл. Со Богдан Анфиногеновлэн куараез. Мон туж шумпотӥсько, мон «Эктоникалэн» куараез шуыса луи. Ну, со сыӵе вообще дан. Мон малпамъя, со мынам вормонэ. Меӵак эфирын «Огыр-бугыр», куноын тямыс егитъёс. Юнме сомында ӧвӧл. Эфир выль сезонзэ усьтэ. Озьы ик вордӥськем нуналзэ но пусъе. «Эктоникалы» куинь ар. Мон ачим туж шумпотыса кылзӥськисько передачаосты, куке дыр луэ ке. Вот, мыным туж кельше, кызьы капчиен ортче та передача, кызьы отын вераське Вероника Ваулина, кызьы Петя Пушкин вераське. Вераны кулэ, проектлэн авторез Павел Поздеев. Нырысетӥ нуисез «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн валтӥсь редакторезлэн воштӥсез Сергей Касаткин. Бӧрысь ини резидентъёсыз луизы Вероника но Пушкин. Таяз сезонэ воштӥськиз «Эктоникалэн» ужан нуналыз. Тросэз калыкъёс мылкыд каризы та пятницае радио веранмы эфирын мед чузъяськылоз шуыса. Малы ке шуоно, чапак та вакытэ адямиос гуртъёсазы пуко на, ужан арня бере шутэтскыны, чапак интыез «Мынам Удмуртие» радиоын. Куноосын вераськонъёс, саламъёс но ӟечкыланъёс, нош тросгес со кырӟанъёс. Удмурт выль ремиксъёсты кылдытон бордын ужало электроникъёс Влад Горжак но Алексей Анкудинов. «Эктоникалэн» выль эфираз соос буш киын ӧз лыктэ. Программалэн вордскем нуналэзлы крезьгуро выль диск поттӥзы: «Эктоника for everybody». 60 треков, 3 часа настоящей, хорошей, танцевальной удмуртской музыки, которая вам понравится. Все удмуртские исполнители современные, всё, что у них новое появилось, они вот здесь. Нырысь ик вал 1 час, табере 3, нырысь вал кӧснунал, табере удмурт арня. Вань воштӥськонъёс кылзӥсьёс понна, соослэн куремзыя. Егитъёслы сӥзем программаез арлыдоос но мылысь-кыдысь ярато. Вероника Ваулина но Пётр Пушкин тунсыко куноосын, озьы ик электроники-диджейёсын ӵош бергатозы «Эктоникаез». Кузьмалозы кылзӥсьёслы выль ремиксъёс, ӟырдыт саламъёс но капчи задор мылкыд. Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ну, туж бадӟым тау потэ электроникъёслы, конечно.